come northeast. Uy, gago, makakatch. Careful. Gigil yung mga gago. Bulbul. Roll din sila. Roll din. May halberd. Hindi mo sipakan. Isa pa. Napin nyo agad dealer. Puta. Hindi mo sipakan para malaman. Napin nyo agad dealer. Napin ito. Ilaw sa ping ko. Ito ilaw sa ping ko. Healer. Napin nyo agad dealer. Ito 4 healer. Healer lang. Dami nun. May healer lang. Hanapin nyo lang healer. Ito. Ito healer. Yan, patay isang healer. Healer. Yung Righty, side, patay na. pingi heal. Ito pa yung ano, yung healer. Ito yung sa ping ko. Ito. Yung damnation. Patay niyo yung damnation. Ito lang. Ito yung longpo. Mamatay na yung longpo. Mamatay na. Longpo. Heal at your back. Labanan nyo na. Longpo yung longpo. Mamatay na yung longpo. Longpo yan. Longpo tek. Tangin na, drop nyo lahat, par. Drop nyo yung healer. Busing laban. Ito healer. Ito healer sa ping ko. Dalawa. Low na. Longbon. Yan, patay. Trigger come back, Chopper. Napin nyo lang healer. Trigger come back, healer. Yung side. Low na. Patay. Tata tayo pa. Ang hilang sa... Hindi na mabubusin sila. Ito healer. Patay. Gago pa na tayo, boy. Panalo? Wait lang. Basta magligyan lang kayo. Ito yung astral. Mamatay na. Astral low. Patay. Patay Ako ako. lagstick, kita ako yun. Patskip. Uy, puta, patay ko yung 7-3. Heal na CP1. Uy, puro kills ako dun. Trigger come back. Nagkakait sila. Nabubukain sila. Gago. Patay caller. Muna Patay to. si Leia. Si Leia pa caller. Bullshit. Patay. Ay, healer. Running na sila. Ay, hindi. Nagkakait lang. Inuubos. Gago tayo yung rally. Giri. Kunti na lang sila, boy. Bigyan mo tayo. Isang hilang na lang part nyo. Lagi ba't nagtakbuhan na kayo? Ako isang healer na ng part Ball nyo. nyo lang. Lagi may healer pa sa party 2 eh.